Kalau handak mendapatkan ilmu yang bisa mendekatkan diri kepada Allah, kita mesti jadi orang yang dicintai Allah dulu. Kalau orang kada dicintai Allah, jangan dapat ilmu, tulak ka majlis ilmu ja kada terbuka hatinya. Kalau orang tu kada dicintai oleh Allah, jangankan dapat ilmu, hadir ka majlis ilmu. Yang ke-19 dari Asmaul Husna, nama Allah Al-Fattah. Allah Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam, Al-Mu'min, Al-Muhaimin, Al-Aziz, Al-Jabbar, Al-Mutakabbir, Al-Khaliq, Al-Bari, Al-Musawwir, Al-Ghaffar, Al-Qahhar, Al-Wahhab, Ar-Razzaq, Al-Fattah. 19. Di dalam Al-Quranul Karim disebut oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Qul yajma'u bainana rabbuna thumma yaftahu bainana bil haqq wa huwal fattahul alim." Jadi Al-Fattah ada disebut oleh Allah di dalam Al-Quranul Karim pada surat Saba ayat 26. Qala al-Imamul Ghazali, "Al-Fattah huwa alladhi yanfatihu bi inayatihi kullu munghaliq, wa bi hidayatihi yankashifu kullu muskil. Fataratan yaftahul mamalika wa li anbiya'ihi, wa yukhrijuha min aidi a'da'ihi, wa yaqul inna fatahna laka fatham mubina. Wa taratan yarfa'ul hijaba an qulubi awliya'ihi, wa yaftahu lahumul abwab ila malakuti sama'ihi wa jamali kibriya'ihi, wa yaqul ma yaftahillahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha. Wa man biyadihi mafatihul ghaib wa mafatihur rizqi, fabil hariyyi ayyakuna fattaha." Imam Al-Ghazali menerangkan tentang makna daripada nama Allah Al-Fattah ini. Al-Fattah itu adalah yang terbuka dengan pertolongannya tiap-tiap yang tertutup. Rezeki tertutup, dibuka. Yang membuka itu adalah Al-Fattah. Ilmu tertutup, yang membuka pintu ilmu itu adalah Al-Fattah. Langit tertutup, yang membuka pintu langit itu adalah Al-Fattah. Segala yang tertutup daripada anugerah Allah Subhanahu wa Ta'ala, kesehatan, kekayaan, ilmu pengetahuan, makrifat, itu semua ditutupi oleh Allah. Kemudian Dia buka untuk orang-orang yang Dia kehendaki. Nah, membuka itu adalah Al-Fattah. Jadi Al-Fattah ini merupakan nama Allah yang sangat penting kita kenal, supaya kita bisa dibukakan pintu-pintu ilmu, pintu-pintu rezeki, pintu-pintu ma'rifat, pintu-pintu kebahagiaan dunia akhirat. Dengan mengenali, mengimani nama Allah Al-Fattah ini, nah, kita ada harapan dibukakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala pintu-pintu tadi. Al-Fattah dialah yang terbuka dengan Dia kullu munghaliq, tiap-tiap yang tertutup. Orang mencari rezeki ke sini, luput. Pindah lagi usaha, bangkrut. Pindah lagi usaha ke sini, menambah hutang. Tertutup pintu rezeki. Kenapa sebabnya? Karena belum dibuka oleh Al-Fattah. Nah, kalau orang sudah dibukakan pintu rezeki oleh Al-Fattah, segala usahanya akan berhasil. Buka usaha ini untung, buka usaha itu untung, buka usaha, semua usahanya jadi untung. Karena pintu rezeki sudah dibuka oleh Al-Fattah. Dia menuntut ilmu ini, dapat ilmu. Dia menuntut ma'rifat kepada Allah, diberi Allah ma'rifat. Karena pintu perbendaharaan gaib dibukakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Dan dengan hidayah terbukalah tiap-tiap yang sulit. Kadang-kadang Allah membuka kerajaan-kerajaan untuk para nabinya dan mengeluarkan kerajaan-kerajaan itu dari tangan musuh-musuhnya. Allah berfirman, "Inna fatahna laka fatham mubina." Dulu Rasulullah itu tertutup pintu masuk Mekah. Setelah beliau hijrah ke Madinah, beberapa kali berusaha untuk masuk Mekah, ditutup oleh orang-orang Mekah. Tapi sampai pada saatnya dibuka oleh Allah. "Inna fatahna laka," kami bukakan, wahai Rasul, bagi engkau. Sehingga beliau dengan mudah bisa membuka kota Mekah dan merebutnya kembali dari tangan musuh-musuh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa taratan yarfa'ul hijab an qulubi awliyaih wa yaftahu lahumul abwab ila malakuti samaihi wa jamali kibriyaih. Kadang-kadang Allah Subhanahu wa Ta'ala yang namanya Al-Fattah membuka hijab. Membuka hijab. Kalau Allah buka hijab, kita akan melihat hakikat sesuatu. Kenapa kita melihat matahari itu hanya matahari? Kenapa kita melihat bulan itu bulan? Kita kada bisa melihat apa yang ada di balik bulan itu. Apa yang ada di balik satu nikmat itu. Apa yang ada di balik satu musibah itu. Kita kada melihat karena didinding oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, karena didinding oleh Allah, lalu musibah yang datang itu menyedihkan kita. Musibah yang datang itu menyusahkan kita. Kenapa musibah itu buat kita susah? Karena kita didinding oleh Allah tentang di balik musibah itu ada apa. Nah, kalau sudah dibuka oleh Allah dinding, dibuka oleh Allah hijab, sehingga kita bisa melihat apa di balik satu musibah itu. Nah, niscaya kita akan dapat ketenangan. Kita akan dapat kegembiraan. Karena kita sudah tahu ternyata di balik musibah itu ada sesuatu anugerah yang sangat besar yang disediakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, akibat sudah dibuka, dibuka hijabnya, dibuka dindingnya, kita melihat, oh, ternyata di balik itu ada sesuatu yang luar biasa. Jadi nama Allah Al-Fattah ini mesti kita kenal, mesti kita imani, dan mesti kita perdalam, kita kenal supaya kita bisa dibukakan oleh Allah segala macam pintu-pintu perbendaharaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Ma yaftahillahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha." Apabila Allah sudah membuka pintu rahmat, Ini Allah sudah membuka pintu rahmat kepada manusia, kepada seseorang. Tidak ada seorang pun yang sanggup bisa menahannya. Ini kalau Allah sudah membuka pintu rahmat kepada kita, siapa pun yang menghalangi kita, siapa pun yang menjegal kita, kada akan berhasil. Karena sudah dibuka oleh Allah pintunya. Kita musuhi, kita halangi, kita fitnah, kita jegal, kita hancurkan nama baiknya, tetap naik. Kenapa? Karena orangnya sudah dibukakan Allah pintu rahmatnya. Nah, jadi apabila Allah sudah membuka pintu rahmat kepada kita, bagaimanapun halangan rintangan kada akan bisa menghalangi. Tetap rahmat itu akan sampai kepada kita. Tapi bila Allah belum buka pintu rahmat, kaya apa pun kita mendorong, kaya apa pun kita memberi semangat, kada jalan. Macet. Nah, diberi semangat, dinasihati, didoaakan, kada mampan. Kenapa? Allah belum membuka pintu hatinya. Kalau sudah Allah buka pintu hati ini orang, maka segala macam kebaikan dengan mudah dilaksanakannya. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Wa man biyadihi mafatihul ghaib wa mafatihur rizqi fabil hari ayyakuna fattaha. Tuhan yang padanya kunci-kunci yang gaib. Tuhan yang padanya ada kunci-kunci rezeki. Kunci-kunci yang gaib itu di tangan Allah. Kunci-kunci rezeki di tangan Allah. Maka dia berhaklah bernama Fattah, Al-Fattah, Maha Pembuka. Jadi kalau kita ringkas, maknanya Al-Fattah itu yang Maha Membuka. Nah, yang Maha Membuka. Para muhibbin rahimakumullah. Jadi kira kalau hendak minta apa kepada Allah, minta bukakan kepada Allah. Kita hendak rezeki, kita minta bukakan kepada Allah pintu rezeki. Karena semuaan itu anugerah Allah dalam perbendaharaan Allah. Ilmu ada perbendaharaannya. Rezeki ada perbendaharaannya. Rahmat ada perbendaharaannya. Kalau kita hendak perbendaharaan itu, minta bukakan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi minta bukakan. Nah, tinggal lagi kita mengenali, mempelajari kaya apa cara minta bukaakan itu. Nah, tinggal kita lagi mempelajari kaya apa cara supaya Al-Fattah ini mau membukaakan pintu rezeki lawan kita. Mau membukaakan pintu ma'rifat lawan kita. Mau membukakan pintu ilmu kepada kita. Nah, jadi kita mesti mengetahui cara-caranya. Kaya apa supaya Tuhan itu dengan namanya Al-Fattah ini mau membukaakan pintu-pintu kebaikan itu kepada kita. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Faman arada an yaftahallahu lahu abwabal ilm, barang siapa yang menghendaki Allah bukakan baginya pintu ilmu. Kita hendak minta bukaakan kepada Allah pintu ilmu. Kaya apa caranya? Karena kalau kada tahu caranya, kada bakal Allah membukai. Kada bakal dibukakan. Ada caranya. Siapa yang hendak dibukakan Allah baginya pintu ilmu, fa alaihi biddu'a wa ta'allumil ilm ma'a adabihima. Nah, ada dua macam caranya supaya Allah buka pintu ilmu. Satu, memohon. Nah, ajukan permohonan kepada Allah. Ajukan doa kepada Allah agar dibukakan pintu ilmu. Yang kedua caranya adalah ta'allumil ilm, belajar ilmu itu. Belajar. Banyak orang yang belajar ilmu tapi gagal. Kenapa? Kada dibuka Allah pintu ilmu. Karena ilmu itu bukan kitab. Ilmu itu bukan buku. Banyak orang yang pandai bisa baca kitab, baca buku, fasih bacaannya, tapi kada dibukakan Allah pintu ilmu. Sehingga apa yang dia baca itu menjadi sia-sia. Nah, jadi supaya kita dapat ilmu, minta bukaakan lawan Tuhan pintunya. Kaya apa minta bukaan pintunya itu? Satu, berdoa, yang kedua pelajari, ma'a adabihima, dengan adab keduanya. Berdoa beadab, menuntut ilmu beadab. Nah, bila dua itu jalan, Allah akan membukakan pintu ilmu kepada kita. Orang handak minta bukai lawang rumah. Kita nang bilang rumah ulang. Rumahnya bakunci. Handak minta bukai. Ada dua cara. Pertama, "Assalamualaikum." Nah, itu kan. "Assalamualaikum." Beadab, assalamualaikumnya baik-baik. Yang kedua, dikatuk. Nah, mengucap assalamualaikumnya itu ada adabnya. Mengatuk pintu pun ada adabnya. Terlalu nyaring, orang bisa sarik kada membukai lawang. Nah, mengatuk lawang rumah orang manggandah. "Assalamualaikum, assalamualaikum." Kada wani orang membukai. Bujur ai, "Assalamualaikum." Bujur ai mengatuk, cuma kada beadab. Nah, kita berdoa pun, kita belajar ilmu pun, kalau kada beadab, Allah kada akan buka pintu ilmu kepada kita. Kalau sudah menuntut ilmu, ditambah doa, adab, nah, yakin ja, Allah kada menyalahi janjinya, pasti akan membukakan pintu ilmu itu kepada kita. Nah, para muhibbin rahimakumullah, apa adabnya orang berdoa itu? Kaya apa cara permohonan kita yang beradab tuh macam apa? Sangat banyak tata caranya, adabnya itu. Yang pertama, cara ringkasnya, ayyuhdiral qalba. Dia hadirkan hatinya. Jadi kita minta bukai pintu itu jangan hanya di mulut. Allah tahu isi hati kita. Jadi mesti mulut minta bukai pintu ilmu, hati pun sama. Jadi kalau berdoa kepada Allah, kalau hanya di mulut, kada dihiraukan Allah. Allah kada mengabulkan satu doa min qalbin ghafil, dari hati yang lalai. Jadi mesti kedua-duanya. Lisan diucapkan, hati hadir. Itu adabnya doa. Nah, yang kedua, tadarru. Benar-benar berharap. Bujur-bujur berharap. Kalau kita berdoa kepada Allah, tapi kada seberapa berharap, Allah kada memberi. Itu hanya kada parlu jua. Kada perlu jua. Bujur-bujur berharap. Jadi berharap itu bujur-bujur, hatinya berharap bujur, anggota tubuhnya pun berharap bujur. Ucapannya pun berharap bujur. Nah, tanda-tanda orang yang bujur-bujur berharap itu hati. Memang sangat perlu kepada Allah agar dibukakan apa pintu apa kita hendak. Yang kedua, kalimat ini ada penekanan yang kada sama dengan penekanan orang nang kada tapi perlu. Yang ketiga, anggota tubuh pun beda. Orang nang kada tapi parlu itu angkat tangannya kulirnya. Berdoa tuh, berdoa. Menunjukkan inya kada tapi perlu, kada berharap minta. Mangkat tangan aja. Kaya apakah inya model kada kakaruan tangannya nih. Kena menggeripukakan tangan bahanu. Nah, ambil berdoa, geripak-geripuk tangan. Itu sudah menunjukkan bahwa secara kasat mata aja orang ini kada bujur-bujur minta. Kada bujur minta. Coba kalau bujur, nah. Allahumma ya Allah. Itu kan ketahuan aja. Orang datang lawan kita handak behutang. Ketahuan aja, nang bujur-bujur perlu bujur, lain lawan nang kada tapi perlu. Allah lebih tahu lagi. Jadi mulai hati yang bujur-bujur berharap, gerakan tubuh yang bujur-bujur berharap, kalimat pun bujur-bujur berharap. Nah, itu adabnya doa. Adabnya doa. Nampakkan bahwa kita ini bujur-bujur perlu melawan Allah Ta'ala. Yang ketiga, wa yulihha, maulang-ulang. Diulang-ulang. Jangan sekali. Diulang-ulang. Diulang-ulang. Handak minta bukakan pintu ilmu kepada Allah. Diulang-ulang. Jangan sekali aja. Ya Allah, bukakan hamba pintu ilmu. Alhamdulillahirabbil alamin. Mah sekaliannya minta. Sekaliannya. Isuk kena sekali pulang. Lagi Tuhan ini kada bujur-bujur dah nih. Kenapa disuruh maulang-ulang bila berdoa itu? Karena Allah Ta'ala itu dengan rahasianya bisa mengabulkan apa yang kita minta di saat kita sudah mengulang permintaan 1000 kali. Ada orang yang dikabulkan Allah doanya di saat dia maulang doa 10.000 kali maulang, hanya Tuhan bari. Ya Allah, bukakan pintu ilmu. Kada apa-apa itu. Dilibatkan oleh Tuhan. Karena Tuhan hanya memberi kalau ini maulang 10.000, maka ya Allah, bukakan pintu ilmu, bukakan pintu ilmu ya Allah. Bukakan pintu sehari 10 kali. Nah, isuk kena 10 kali pulang. 1000 hari, 10.000 hanya kabul. Ada orang berdoa 1000 kali sudah. Kada sing kabulan. Bah, ampih dah berdoa. Padahal Tuhan menentukan jaka 1001 kabul tuh. Cuma seribuannya ampih. Jaka 1000 sudah. Asa banyak banar dah kada kabul jua. Dah ampih ja berdoa dah. Ganti doa lain ja pulang. Tadi minta ilmu kada mempan, baik minta sugih pulang. Padahal dalam ilmu Tuhan, ilmu Tuhan, ujar Tuhan dalam ilmunya, jakanya minta inya 1001 kali, yang satu itu nang kabulnya. Cuma seribuannya baampih. Nah, jadi disunatkan di dalam agama kita maulang-ulang doa itu. Siapa tahu di kali yang ke-500 kena kabulnya. Kada tahu kita. Mana kita tahu? Kita kada tahu di ilmu Allah. Ulang aja. Diulang. Itu bagian adab doa. Dan lagi adabnya doa itu kita cari waktu-waktu, tempat-tempat yang mulia. Di waktu sujud. Ini sangat diperhatikan Allah. Kalau kita berdoa di waktu sujud itu lebih daripada kita doa waktu kada sujud. Nah, di malam Jumat, di hari Jumat itu ada waktu-waktu yang mustajab. Nah, kita cari waktu-waktu yang mustajab itu. Nah, jadi kalau sudah berdoa itu dengan adab yang bujur, adabnya sudah sempurna, tinggal lagi menuntut ilmu. Tuntut ilmu. Menuntut ilmu ini pun ada adabnya. Ada adabnya. Supaya Allah memberikan ilmu kepada kita. Apa adab orang menuntut ilmu itu? Ya, pertama, adabnya itu niat yang baik. Inya menuntut ilmu, adabnya Satu, niatnya bagus. Inya menuntut ilmu itu niatnya menjunjung perintah Allah, menjunjung perintah Rasul, membuang kejahilan dalam diri supaya bisa melaksanakan keparduan-keparduan, supaya bisa menjauhi yang dilarang. Nah, lalu menuntut ilmu, niatnya bagus. Satu. Yang kedua, adab orang menuntut ilmu itu tamalluk. Nah, tamalluk itu bahasa kitanya cari muka. Cari muka. Cari muka dengan guru. Nah, cari muka kaya apa cara supaya guru tu katuju lawan aku. Karena kalau guru tu katuju, apapun padahakan sidin. Tapi kalau guru kada katuju, batakun apa aja, kada tahu sidin aku. Nah, kalau guru ni sudah kada katuju lawan kita, tutup dah pintu ilmu. Tapi kalau guru katuju lawan kita, nang aneh-aneh padahakan sidin. Jadi tidak boleh kita cari muka kepada makhluk Allah selain kepada guru. Dengan cari muka kepada guru, ilmu-ilmu rahasia keluaran nang ada pada guru itu. Itu adab orang menuntut ilmu. Kaya apa cara supaya guru tu katuju lawan saurang ni? Nah, itu adabnya jua. Yang ketiga, tawadhu. Tawadhu. Kalau kita nuntut ilmu sombong, kada bakal dapat ilmu dah. Nuntut ilmu tapi sombong, kada bakal dapat ilmu. Musti rendah hati. Adab ilmu lagi amalul ilm. Dapat ilmu sedikit, amalakan. Dapat ilmu sedikit, amalkan. Belajar wudu, sunat wudu, bakukumur, amalkan bakukumur sebelum wudu. Nah, amalkan. Dan yang terakhir, adabnya itu adalah menjauhi dosa. Nah, kalau sudah adab ilmu ini kita laksanakan, adab doa sudah kita laksanakan, Allah kada mengingkari janji, pasti Allah bukakan kepada kita pintu ilmu. Kita akan diluruk oleh Tuhan, nah, ilmu tentang apa nang kita ketahui diberitahu oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, "Man arada an yaftahallah alaihi babal ilmi," siapa yang menghendaki, mengingini dibukakan Allah pintu ilmu. Ilmu ini ada pintu. Ilmu ini barang mahal. Ilmu itu adalah barang mahal. Di mana bukti ilmu itu barang mahal? "Innallaha yu'til mal ala man yuhib wa ala man la yuhib, wa la yu'til ilma illa ala man yuhib." Allah itu memberikan harta kepada orang yang Dia cintai dan kepada orang yang tidak Dia cintai. Makanya orang kafir banyak sugih. Orang takwa banyak jua yang sugih. Kenapa? Karena Allah memberikan harta kepada orang yang Dia cintai dan kepada orang yang tidak Dia cintai. "Wa la yu'til ilma illa ala man yuhib." Allah tidak akan beri ilmu kecuali kepada orang yang Dia cintai. Kalau orang Allah kada dicintai oleh Allah, kada bakal dapat ilmu. Kada bakal dapat ilmu. Yang dimaksud ilmu ini ilmu yang mendekatkan diri kepada Allah. Bukan ilmu matematika, ilmu hukum, itu lain lagi itu. Ini ilmu yang mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau hendak mendapatkan ilmu yang bisa mendekatkan diri kepada Allah, kita mesti jadi orang yang dicintai Allah dulu. Kalau orang kada dicintai Allah, jangan dapat ilmu, tulak ka majlis ilmu ja kada terbuka hatinya. Kalau orang tu kada dicintai oleh Allah, jangankan dapat ilmu, hadir ka majlis ilmu aja tertutup hatinya. Kada terbuka hatinya. Karena ilmu ini Allah kada akan beri illa ala man yuhib, kecuali orang yang Dia cintai. Makanya ilmu tu mahal. Ilmu tu ada perbendaharaannya, ada gudangnya. Kada bisa sembarangan maambil ilmu. Kada bisa. Kalau ambil amas, siapa aja bisa mandulang. Orang takwa, orang kafir, mandulang dapat saja amas. Tapi kalau ilmu, maka kada kawa. Harus orang yang dicintai Allah. Nah, jadi ilmu ini ada gudangnya, ada pintunya. Nah, ada pintunya. Allah kada akan membuka pintu ilmu itu kecuali dengan doa dari kita dulu. Doa bujur-bujur tadi, doa nang beradab. Dan menuntut ilmu dengan menuntut ilmu dengan cara yang beradab. Bila dua itu kita lakukan, Allah akan buka pintu ilmu itu, sehingga kita akan dapat ilmu dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang dengan ilmu itu kita akan dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Jadi yang pertama dulu yang kita bahas ini adalah bagaimana cara untuk supaya Allah bukakan pintu ilmu. Doa, belajar, dan adab. Nah, selanjutnya insya Allah kita akan baca bagaimana Allah membukakan pintu rezeki. Nah, pintu rezeki kepada manusia. Nah, itu pun ada caranya supaya Allah itu bisa membukakan pintu rezeki yang halal, yang tayyib kepada hamba-hambanya. Nah, insya Allah.